Ҫывхаракан суйлав уҫӑмлӑ та саккунпа килӗшӳллӗн иртмелле. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама Роспотребнадзор тата Общество палатин ӗҫченӗсем пулӑшӗҫ. Пур 1108 суйлав лапамӗнче те мӗн пулса иртнине видеосӑнав хатӗрӗсем ӳкерӗҫ. Суйлав йӗркине тимлекенсем валли халӑх сӑнавӗн центрӗ ӗҫлӗ. Вӑл оперӑпа балет театрӗнче вырнаҫӗ. Унта сасӑлав лапамӗсенчи ӗҫ-хӗле е пӗр-пӗр вӑхӑтра пулса иртнӗ кӑткӑс саманта пӗтӗмпех курма май пулӗ. Ятарлӑ экрансенчен парти ҫыннисем, сӑнавҫӑсемпе журналистсем пӑхма пултарӗҫ. Суйлавра санитарипе хӑрушсӑрлӑх йӗркине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Лапамсенче хӳтӗлев хатӗрӗсемпе перчеткесем, вируса пӗтерекен шӗвексем вырнаҫтарӗҫ. Граждансем вӑхӑтлӑх пулакан вырӑнсенче кӑҫал 14 суйлав лапамӗ йӗркелӗҫ. Вӗсенчен иккӗшӗ Шупашкарпа Ҫӗрпӳри следстви изоляторӗсенче, ыттисем вара медицина стационарӗсенче пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.